Prezidente CCI-TL preokupa ho instituisaun balu nia servisu ne'ebé difikulta emprezáriu sira atu halo investimentu. Iha ámbitu semináriu nasionál kona-ba fortalese servisu fasilitasaun ba benefisiáriu sertifikadu investimentu, deklarasaun benefísiu no akordu espesiál investimentu tersa ne'e, Prezidente Kámara Komérsiu no Indústria Timor-Leste preokupa ho instituisaun sira hanesan EDTL.P, Autoridade Aduaneira, Imigrasaun no Autoridade Tributária nia servisu ne'ebé difikulta emprezáriu sira atu halo investimentu. Dirijente másimu CCI-TL ne'e husu entidade relevante sira hodi hadi'a prestasaun servisu, nune'e labele impede setór privadu sira atu halo investimentu hodi atrai investidór sira. Ha'u husu atu labele interpreta sala ha'u-nia intervensaun ne'e, tanba ha'u ko'alia bazeia ba faktus, ita hakarak atu hadi'a. Maluk, la iha segredu ida mai ita-nia rai ne'e iha. Tanba ne'e ligadu ho investimentu, ne'ebé ha'u fiar katak Trade Invest rasik sente situasaun ida-ne'e, tan ne'e mak ohin halo semináriu ita atu kupas uitoan, atu loke uitoan saida mak akontese loos iha ita-nia rai laran. Aproveita Prezidente Konsellu EDTL mós ne'e, ha'u hanoin EDTL mós ita presiza haree to'o polítika ida, atu nusá bele diminui tarifa ba eletrisidade ke karu tebes iha Timor. Ha'u hanoin Sua Exelénsia Prezidente Repúblika ko'alia dala hira ona, ita hotu ko'alia, karíssimu. 24 cents por cada kilowatt hour, ha'u hanoin todan. Enkuantu Austrália fatin seluk hanesan ne'e. Poder ita fila ba uzu doméstiku ne'e mak sa'e, i ba ne'ebé investe tun para depois motiva investimentu, dezenvolvimentu, kampu de traballu, buat seluk tan. Ha'u hanoin sira ita presiza haree. La'ós krítika ida, señór Prezidente, fó hanoin de'it, fó hanoin. Ha'u hanoin Diresaun Jerál de Imigrasaun mós aproveita, señór Komandante Polísia ne'e, presiza haree to'o atu ita uniformiza tiha sira ne'e tuir lei investimentu. Lae ema mai investimentu, ita bá persege fali ema, tama bá kaer ema, hasai ema, deporta ema, ita hatene muito bem Timor ne'e, ita-nia investimentu sei la'o atraza tanba buat rua importante. Materiál maioria importada i mão de obra mós importada. Entaun ne'e imigrasaun iha papél boot ida atu haree. Se ema ne'e mai investimentu, asegura loos ona. Autoridade aduaneira mós hanesan. Sasán sira sai mai iha portu, karik bele rezolve, rezolve la iha ne'e something sai. Autoridade tributária mós hanesan. Impostu sira haree loos tiha taxa anuál sira. Labele liu tiha tinan tolu, tinan haat mak toba ida, ida-ne'e ami seidauk haree. Ema ne'e la'ós ami-nia sala. Tinan lima ema taka tiha konta, ema obriga tenke loke fali. Lei la fó dalan kuandu tinan lima taka ona. Ha'u hanoin implementasaun ne'e staff sira ita tenke, iha standar bisa hatene katak sira-nia intervensaun to'o iha ne'ebé. I buat ida mós importante, mak depois karantina mós iha ne'e, karantena mós iha ne'e. Sasán barak mós mai karantena, ita budu sasán sira. I importante liu mós mak podia ko'alia ho señór ministru estatál, ho ita-nia autoridade lokál, ka ita-nia líder komunitáriu sira. Sira-ne'e mós barak impede investimentu. Tun ba kraik ne'ebá ne'e, rai ne'ebé loos tiha ona, mai fali rai kulturál, rai adat, ida-ne'e tun sá impede sasán sira kraik ne'ebá. Ita timoroan de'it, ha'u ko'alia, tanba ne'e la'ós mai halo isu baratu lai. Ko'alia tanba sasán sira akontese iha rai laran. Ne'ebé ha'u hanoin, señór Diretór Ezekutivu, ha'u hanoin ne'e la'ós primeira i última ita sei nafatin reuniaun ruma tuirmai ho koordenadór jerál MECAE nian, ho diresaun hotu-hotu ita buka haree tiha sasán sira. Ha'u fiar katak ita hakarak ita-nia rai ne'e atu di'ak. Ita barak sai ba liur, haree ema nia rai, haree sasán hotu ita ko'alia barbarak, maibé ita fila mai ita la implementa. Ita tama ASEAN. Ita tama WTO. Ita Timor ne'e buat hotu formalidade ne'e importante. Ita buka formaliza. PT ha'u kaben tiha, aban mak serai fali ne'e, PT ha'u kaben estatutu kaben tiha. Ita buat sira-ne'e ita Timor, deskulpa, ita Timor, ita kultura ita. PT ha'u tama tiha ona. Ba mak di'ak la di'ak loos. Tama ASEAN ita sala hela. Ne'ebé maluk sira, ha'u la mai atu ko'alia atu halo krítika atu fó hanoin de'it, tanba situasaun sira-ne'e ita hasoru. Setór privadu iha ne'e inisiativa, timoroan barak halo sasán balu. Sira FDI mai husi liur hakarak kontribui halo sasán balu. Koordenadór Jerál Ministériu Koordenadór Asuntu Ekonómiku rekoñese dezafiu barak mak governu sei hasoru, maibé fiar katak ho atividade sira ne'ebé realiza sei identifika hodi fó solusaun. Ita mós rekoñese dezafius barak no problemas ne'ebé mak investidór sira hasoru, hanesan ohin Prezidente CCI-TL temi ona. Asuntu tékniku, liga mós ba asuntu polítiku balu. Maibé ita fiar katak ho atividade monitorizasaun besik tékniku konjunta ne'ebé Trade Invest hamutuk ho instituisaun relevante sira hala'o iha terrenu, beibeik, nafatin, Ita mós rekolla no rona evidénsia katak parte importante husi ita-nia investidór sira halo implementasaun konsistente ba planu investimentu balun no hahú ona distribui sira-nia rezultadu produsaun ba merkadu nasionál. Dezafiu sira-ne'e ita identifika, ita tau hamutuk, no ohin sai plataforma ida ne'ebé hahú, no ba oin sei nafatin, ita hahú hodi bele diskute mais kle'an, lala'ok dezafiu sira-ne'e no hetan solusaun konjunta oinsá ita bele halo. Semináriu nasionál ne'e partisipa másimu husi emprezáriu sira, hodi aprezenta no diskute kona-ba lei no norma sira investimentu nian, ne'ebé nu'udar pilár fundamentál hodi promove investimentu privadu, tantu nasionál no estranjeiru. Ekipa kobertura, GMN.